Гьей, Магьачкъала. Танг яхшы болсун, гьюрметли радио тынглавчулар. Дагъыстан радиону къумукъ редакциясы оьзюню берилишлерин башлай. Эфирде «Янгылыкълар» деген малумат программа. Тангала, ноябрь айны 4-ю, бизин жамиятыбызда Халкъланы бирлигини гюню гьисапда белгилене. Дагъыстанны башчысы Рамазан Абдулатипов дагъыстанлыланы шо байрам булан къутлагъан. Дагъыстанны башчысыны къутлавунда булай айтыла: «Халкъланы бирлигини гюню булан дагъыстанлыланы гьакъ юрекден къутлайман. Россияны тарихий документлеринде шо гюн россиялыланы игит ишлери, ватандаш мердешлери ва ватанына берилгенлиги булан байлавлу. Халкъланы бирлигини гюню патриотлукъ, бирлешив ва тюзлюк гьислер яратагъан, ругь байлыкъланы гёрсетеген инг гёрмекли пачалыкъ байрамланы бириси. Ватанына гьакъ юрекден пайда гелтирмек, разилик ва уьлкени халкъларыны бир-бирине абур этювю булан Россия жамиятыны мекенли кюрчюсю болуп токътай. Биз дагъы да шагьатлыкъ этебиз: Россия ва Дагъыстан бирче, Россия ва Дагъыстан бирлешген. Биз бир пачалыкъбыз, бир халкъбыз. Бизин бирликни, милли бир кюрчюдеги пачалыгъыбызны, орус халкъ булангъы бизин дослугъубузну бузмагъа бирев де болмас. Дагъыстанлылар эндиден сонг да кёп миллетли пачалыгъыбызны халкъларыны дослугъун сакълажакъгъа, умумий милли масъаланы чечивде оьзлени мекенли къошумун этежекге инанаман. Бары да дагъыстанлылагъа парахатлыкъ, насип ва аманлыкъ ёрайман», — деп тамамлана Дагъыстан Республиканы башчысы Рамазан Абдулатиповну къутлаву. Дагъыстанны башчысы Рамазан Абдулатиповну ёлбашчылыгъы булан Магьачкъала, Каспийск, Дербент, Хасавюрт шагьарларда тазалыкъ болдурмакъ учун гьакимлик органлары къабул этеген чаралагъа багъышлангъан республиканы Аманлыкъ советини генгеши оьтгерилген. Генгешни ача туруп, Дагъыстанны башчысы: «Биз шагьарларда чы нечик де, савлай республикада тазалыкъ болдурмаса ярамайгъан ерге етишгенбиз. Бугюн биз шо масъаланы уьстюнде ишлеп, мекенли чаралар къабул этмеге герекбиз», — деген. Артдагъы йылларда Магьачкъала, Каспийск, Хасавюрт ва Дербент шагьарларда къурулушланы санаву гюн сайын арта. Тек адамлагъа квартирлени, шо уьйлени социал инфраструктурасы ёкъ, ток, газ, сув тартылмагъан, ёллар этилмеген, тийишли онгайлыкълар яратылмагъан кюйде берелер. Россия Федерацияны Президентини май айдагъы къарарларыны бирисинде ватандашланы онгайлыкълары булангъы яшавлукъ уьйлер булан таъмин этмек деп айтыла. Шолай этмек учун буса, къурулуш тармакъда, коммунал инфраструктурада низам этмесе бир докъда ярамай. Оьз ишин оьзлер юрютеген ерли органлар законгъа къыйышывлу кюйде шагьарланы ва юртланы коммунал инфраструктура оьсювюне комплекс программасын да гёз алгъа тутуп, шагьар къурулуш документлерин гьазирлемеге гереклигин айтгъан. Россия Федерацияны янгы шагьар къурулуш кодексине гёре, шагьар къурулуш къайдаларын алышдырмагъа герек. Муниципалитетлени башчыларына, айрокъда шагьар башчыларына, территория планлашдырув документи болмаса, къурулуш ишлер башламагъа ихтияр берме гери урмакъны бувараман. Республика гьукуматына буса шо буварув яшавгъа чыгъарылагъан кюйюне тергев этмеге тапшурула, — деген Рамазан Абдулатипов. Генгешни барышында ол олай да Октябрь инкъылапны атындагъы канавда оьтгерилеген тазалав ишлени барышында 23 минг тонн нас чёп тайдырылгъанын да айтгъан. Арагъа салынгъан тазалыкъ болдурув масъалагъа байлавлу сёйлей туруп, Дагъыстан Республиканы гьукуматыны председателини биринчи заместители Анатолий Карибов субъектлени исполнительный гьакимлик органларыны ва оьз ишин оьзлер юрютеген ерли органларыны ёлбашчыларына тазалыкъ масъалаларына тергевню гючлендирмеге герек деген. Генгешни гьасиллерин чыгъара туруп, Рамазан Абдулатипов Дагъыстан Республиканы Аманлыкъ советини секретары Магьаммат Баачиловгъа генгешни барышындагъы сёйлевлени де гьисапгъа алып, протокол гьазирлемеге тапшурув берген. Дагъыстан Республиканы башчысы Рамазан Абдулатиповну къарары булан Дагъыстан Республиканы милли масъалалагъа къарайгъан министри этилип Татьяна Гамалей белгиленген. Гамалей Татьяна Владимировна 1960 йылда Хасавюрт шагьарда тувгъан. 1973 йылдан берли Магьачкъала шагьарда яшай. 1983 йылда Дагъыстан пачалыкъ университетини филология факультетин яхшы къыйматлагъа охуп битдирген сонг, Ждановну атындагъы Ленинград пачалыкъ университетини аспирантурасына охума йибериле. 1989 йылда диссертациясын уьстюнлюк кюйде якълагъан сонг, Дагъыстан пачалыкъ университетини рус тиллер кафедрасына ишге къабул этиле. 1990 йылда университетни филология факультетини деканыны заместители, 2007, 2011 йылларда университетни редакция ишлерини кафедрасыны заведующийи, 2011 йылдан тутуп университетни алим советини члени. 2013 йылдан бугюнлеге ерли Магьачкъала шагьарны администрациясыны заместители. Татьяна Владимировна Гамалей Россияны ва Дагъыстанны журналистлерини союзуну члени, республиканы жамият яшавуну актив ортакъчысы, Дагъыстан Республиканы печат ва малумат министрлигини, билим берив ва илму министрлигини, олай да маданият министрлигини коллегияларыны члени. 2011 йылда Дагъыстан Республиканы ат къазангъан муаллими деген гьюрметли ат тапшурулгъан. Азербайжан Республиканы маданият ва туризм министрлигинде оьтгерилген ишчи ёлугъувну барышында Харлысыз Уьлкелени Бирлигине гиреген уьлкелени ва Китайны «Уллу Чилле ёл» деген халкъара тарихи маданият проектин яшавгъа чыгъарывну оьлчевюнде Дагъыстан ва Азербайжан Республикаланы миллетлерини маданият маршрутуна байлавлу бирге яшавгъа чыгъармагъа гёз алгъа тутулагъан халкъара проектни масъалалары гьакъында сёз юрюлген. Белгили кюйде, Уллу Чилле ёл бютюн дюнья оьсювюнде уллу тарихи уьстюнлюк. Кериванлар юрюйген, чатырашгъан ёллар Азиядан ва Европадан оьтюп, орта асруну девюрлеринде сатыв-алывну аслу бёлюгю болагъандан къайры да, гюнтувушну да, гюнбатышны да арасында дослукъгъа, татывлукъгъа талпынагъан халкъланы байлайгъан маданият-экономика кёпюрю болгъан. Белгили, Чилле ёл шо ёл оьзлени территориясындан оьтеген уьлкелени политика, экономика ва маданият оьсювюне уллу таъсир этген. Ёлугъувда турист маршрутну ёллары, маршрутну белгилейген эксперт группаны белгилев, проектни ёл картасын къурувну болжаллары гьакъында лакъыр юрюлген. Алда Дагъыстан Республиканы туризм комитети, туризм ва сервисни Россия пачалыкъ университети де булан «Уллу Чилле ёлну гюнтувуш Каспий бёлюгю» деген проектни оьлчевюнде регион турист маршрут къурулгъан болгъан. Проектни мурады Дагъыстангъа гелеген туристлени санавун артдырмакъ, турист инфраструктураны оьсдюрмек ва беклешдирмек, инвестициялар къуршамагъа енгил болсун учун Дагъыстан регионну абурун артдырмакъ санала. Шо проект Хасавюрт районну Андрей-Авул юртун, Хумторкъалини, Таргъуну, Къубачини ва Дербент шагьарланы къуршай. Азербайжан Республикасы проектни тасдыкъ этип, ноябрь айны 5-инде, 6-сында Дагъыстан туризм комитетине йибермеге герек. Сонг йылны ахыры болгъунча заманны ичинде шо маршрутгъа гёре бир сапар оьтгермеге де гёз алгъа тутула, деп билдире Дагъыстан Республиканы туризм комитетини председателини заместители Муслимат Халимбекова. Дагагроснаб управлениесинден бизге билдирегени йимик, Дагъыстан Республиканы Президентини «Агьамиятлы агропромышленный комплекс» деген республиканы оьсдюрюв проектин яшавгъа чыгъарывну оьлчевюнде Дагагроснабны да, Россельхозмашны да арасында байлангъан дыгъаргъа гёре, Дагъыстангъа чалтик орагъан комбайнлар гелтириле. Биз «Янгылыкълар» деген малумат программаны бердик.